إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer e bann ser ki ena iman, tou louanz, tou grander, li apartenir a Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Razzaq, selwi ki finn permet nou pou nou kontigne res anvi ziska mintnan. Tou louanz, tou grander pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, selwi ki finn fer enn lot ankor parmi bann faver, apart nou lavi, apart nou iman ki li finn donn nou, li finn permet nou pou nou temwagn bann meyer zour ki nou ena dan nou kalandriye, le 10 premie zour de Dhul Hijjah ki finn termine yer. Bann frer e bann ser ki ena iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn donn nou sa faver la, alor pena dout, nou pou bizin rekonesan anver li pou sa faver la, e nou pou et kestione opre de li dan so tribinal, zour ki nou pou debout pou nou rann kont konsernan nou bann aksion. Alor, bann frer e bann ser, pandan sa 10 zour la, nou finn et rekomande, nou finn gagn lord avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki nou fer boukou ibadat pou Allah Subhanahu wa Ta'ala, nou viv boukou dan lobeisans Allah. E enn parmi bann rit, bann sinbol de Lislam ki nou finn akonplir, ena ki finn akonplir li yer, ena ki ankor pe akonplir li azordi, e nou ena ankor de zour pou akonplir li. Se seki nou koni, li koni kot nou kom Qurbani, Udhiya, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, sa Qurbani la, sa Udhiya, oubien sa zanimo ki nou finn pran par ladan, oubien nou finn aste pou noumem, pou nou fami, e ki nou pou sakrifie li. Kone, bann frer e bann ser ki ena iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn met li kom enn sinbol dan Lislam, kom enn rit inportan, ki fer ena enn gran leson par deryer sa. Kiksoz ki nou deza fini tann li plizier fwa. Petet sak lane nou tann li, ki leson ena pou nou dan Qurbani, ki lespri Qurbani li amene, sa lespri de sakrifis la. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, se enn ibadat ki Allah Subhanahu wa Ta'ala, li finn mete dan sa din la pou nou rapros noumem avek li. E li pa sinpleman, vedir, enn rit kot nou al egorz enn zanimo e nou fini par la mem. Me deryer sa ibadat la, bann frer e bann ser ki ena iman, ena boukou e boukou parmi bann leson inportan ki nou kapav tire konsernan noumem, nou lavi, fason ki nou bizin amenn nou lavi lor later Allah Subhanahu wa Ta'ala, kouma nou viv lor tawhid, kouma nou viv antan ki enn paran, kouma nou viv antan ki enn zanfan, kouma nou viv antan ki enn serviter d'Allah, nou soumet a lord Allah Subhanahu wa Ta'ala. e li osi ena bann leson inportan pou nou an se ki konsern, vedir lakominote mizilmann e so linite an zeneral. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب." E vedir selwi ki glorifie bann sinbol d'Allah, e parmi nou gagn kourbani. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sertennman, sa li vinn depi lapiete de bann leker, vedir taqwa ki ena dan nou leker. Se sa ki amenn nou pou nou manifeste, vedir selebrasion oubien rekonesans oubien glorifikasion de bann sinbol Allah subhanahu wa ta'ala lor so later. E se akoz samem, bann frer e bann ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها." Se pa zot bann laviann e zot bann disan, vedir seki zot finn egorze, se pa sa ki atenn Allah subhanahu wa ta'ala, "ولكن يناله التقوى منكم." Me avek sa sakrifis la, avek sa zefor, avek sa ibadat ki zot pe fer la, alor se pa zot laviann, se pa lakantite de zot laviann, se pa kantite disan ki finn, vedir, koule sa zour la, se pa sa ki al kot Allah, me se nou taqwa, seki ena dan nou leker, se sa ki pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, seki nou ranferme dan sa resipian ki apel leker la, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala li gete, e se atraver samem ki Allah subhanahu wa ta'ala swa li aksepte nou ibadat, li aksepte nou sakrifis, oubien Allah subhanahu wa ta'ala li rezet li. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, parmi bann leson ki nou tire atraver nou udhiya, nou kourbani ki nou finn fer oubien ki nou ankor pe fer, alor parmi bann leson inportan ki nou lavi antan ki enn mizilman, antan ki enn ki finn amenn iman lor Allah, li tourn otour de sa, seki sa udhiya la, sa kourbani la, li ansegn nou tawhid Allah subhanahu wa ta'ala, li ansegn nou lasinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala tousel, e nou pa met okenn asosie ansam avek li. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone dan Sourah Al-An'am, ayat 162, 163, li dir, "قل", dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir avek bann la, fer bann la kone, "إن صلاتي", sertennman mo swalat, "ونسكي", e mo sakrifis, sa zanimo ki mo pe sakrifie la, "ومحياي", e mo lavi an antie, bann aksion ki mo fer, "ومماتي", e mo lamor, ziska mo lamor, alor, "لله رب العالمين", li apartenir selman e inikman a Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "لا شريك له." Allah subhanahu wa ta'ala, li pena okenn asosie. Li dir, dan tou sa ibadat ki finn mansione la, nou swalat, nou zanimo ki nou pe sakrifie, dan bann ibadat ki nou pe fer pandan ki nou vivan, ziska mem o moman de nou lamor, tousala li bizin apartenir zis a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer tou kiksoz zis pou Allah. Nou anvi, vedir, fer swalat, nou fer li pou Allah. Nou anvi egorz enn zanimo, nou fer li pou Allah. Nou anvi partaz kiksoz, nou fer li akoz Allah. Nou gard bon relasion akoz Allah. E pe inport ki aksion ki nou fer, nou fer li zis akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Nou montre lasinserite ladan e nou fer li, vedir, pou proklam linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, san ki nou met okenn asosie. Pena ni okenn anz, pena ni okenn profet, mem ki kalite gran sa profet la, li kapav gran. Pena okenn pir, pena okenn wali, pena okenn bon dimoun ki li asosie ansam avek Allah dan bann ibadat. Tou seki nou fer, li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e Allah subhanahu wa ta'ala dan mem ayat li dir, "وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين." Se sa ki mo finn gagn lord, vedir li'nn gagn lord avek Allah subhanahu wa ta'ala pou li proklam linisite d'Allah e li montre lasinserite dan tou so bann aksion. "وأنا أول المسلمين." E Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou li proklame, sertennman, mo le premie de bann ki soumet, vedir a lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li dan Lislam, alor li le premie a soumet, e nou, antan ki bann ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, antan bann ki swiv li, bann ki finn amenn iman lor sa Rasoul la, alor nou osi nou swiv dan so pa, nou osi nou fer parey kouma li, nou osi nou vinn parmi bann Moslimoun. Se pa selman enn tit ki nou finn donn nou, sa bann frer e bann ser ki ena iman. Nou pa zis dir nou mizilman, nou non mizilman, nou fami mizilman, me nou bizin mizilman dan nou aksion, nou bizin mizilman dan nou akida, nou bizin mizilman dan swiv sunna de sa Rasoul alayhi salatu wassalam, nou bizin mizilman dan nou sinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou pa zis takse noumem oubien titre noumem, nou mizilman, answit fini lamem. Me pena nanye ki montre ki nou mizilman dan nou lavi. Pena dout, bann frer e bann ser ki ena iman, kouma li enn move mizilman, selwi ki dir li mizilman, me pena okenn tras de sa kiksoz la lor li. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, parmi bann kiksoz, bann rit e bann sinbol ki nou montre nou sinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala, se atraver kourbani ki nou finn fer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La'ana Allahu man dhabaha li ghayrillah." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway malediksion lor selwi ki egorz enn zanimo pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Pe inport ki larezon li kapav ete, li pa neseserman ki li pa'nn fer li pou Allah, li pe fer li pou enn pir, li pe al fer li kot enn darga. Non, bann frer, bann ser ki ena iman, li pa limite zis a sa. Enn dimoun li kapav pa pe al kot darga, enn dimoun li kapav pa pe fer sakrifis lor kabar intel oubien pou intel, me selman li pe fer li pou lizie dimoun. Sa osi se enn form de shirk. Li pe fer li pou ki? Vedir li'nn amenn enn zanimo kot li. Alor bann dimoun pou dir, wi, sa dimoun la, li ena mwayin, li kapav amenn enn, de oubien trwa zanimo dan so lakour. Li ena plas. Oubien tel dimoun so zanimo ti pli move, oubien tel dimoun finn gagn pli boukou laviann, kone bann frer, bann ser ki ena iman. Tousala, kouma nou finn mansione, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa get tousala. Li get nou sinserite, li gete ki, eski dan sa aksion ki nou pe fer la, eski ena tawhid ladan oubien non. Si ena tawhid, alhamdulillah, nou ena lespwar, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte li. E sinon, bann frer, bann ser ki ena iman, se enn aksion ki dan vid, parey kouma enn vwayazer ki li finn antreprann enn gran semin e li pe ale lor dezer, enn semin bien difisil, kot soley pe tap for lor so latet, me selman, ki li pe sarye avek li? Li pe zis ranpli so pos, li pe ranpli tou kiksoz ki li ena avek li, avek disab, enn kiksoz ki pou pez lour, me pa pou servi li nanye, ni dan pas so lafin, ni dan pas so laswaf, exsepte ki li pou retard li e li pou amenn li pli boukou ditor ki dibien. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, koumsa mem, enn aksion ki nou fer, ki pena sinserite Allah subhanahu wa ta'ala ladan, li parey kouma sa vwayazer la. Alor, pena dout, enn vwayazer parey, kan nou trouv li, nou pa pou dir ki se enn vwayazer intelizan, parski li pe sarye tou pwa lour e li pe kit tou kiksoz ki pou fasilit so semin. Alor, koumsa mem, enn mizilman ki pena sinserite dan so bann aksion, e nou pa pe koz selman kourbani, me sa li bizin reflekte dan sak moman de nou lavi. Nou bizin ena sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala, e selwi ki pa realiz sinserite anver Allah, alor li osi parey, nou pa pou dir ki se enn mizilman intelizan, se pa enn mizilman ki rezone e ki aksepte lord Allah subhanahu wa ta'ala. E dan Soura Kawthar, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ordonn le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fasalli li rabbika wanhar", fer salat pou to Rab, e wanhar, e egorz enn zanimo, vedir fer sakrifis. Alor Imam Ibn Kathir, rahimahullah, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ordonn li, vedir le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou li reyni de parmi bann gran ibadat, se salat avek fer sakrifis, ki prouv le raprosman avek Allah subhanahu wa ta'ala, li prouv limilite pou Allah subhanahu wa ta'ala, e li montre nou bezwin pou Allah, li montre nou depandans lor Allah subhanahu wa ta'ala. E tousala nou pa pou kapav realiz li, exsepte par lasinserite ki nou ena anver Allah Rabbul Alamin. E Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "Ad-dabhu lillah min a'zamil ibadat." Alor, egorz enn zanimo pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn parmi bann pli gran ibadat, pli gran ladorasion ki enn dimoun li kapav fer, parski ladan, bann frer, bann ser ki ena iman, se pa selman so lekor, me ena osi so rises, ena so lenerzi, ena, vedir, so letan ki li angaze dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li enn parmi bann pli gran ibadat ki enn dimoun li kapav fer, me mem ki kantite gran li kapav gran, si pena sinserite, si pena tawhid, se enn kiksoz ki pa mem vo enn ros lor semin. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, se enn kiksoz ki touletan nou bizin pran kont nou sinserite dan tou bann aksion ki nou fer, dan tou kiksoz, ki li swa nou trouv li gran oubien peti, li banal oubien li inportan, tou kiksoz ki nou fer dan din Allah subhanahu wa ta'ala, alor li bizin baz lor lasinserite. Bann frer e bann ser ki ena iman, lobzektif deryer qurbani ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn ordonn nou pou nou fer, alor se pou rapros nou avek li, se pa pou vant, vedir de nou zanimo, se pa pou vant de nou rises oubien de nou lafors. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, selwi ki sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte so ibadat e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans li enormeman dapre zefor ki li finn fer. E koumsa mem, parmi bann leson inportan ki nou kapav tire depi nou sakrifis, depi nou qurbani, bann frer e bann ser ki ena iman, se nou qurbani, li vinn pou ansegn nou e pou rapel nou sak lane, li vinn pou rapel nou konsernan lasoumision total anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan nou retourn ver lasours, bann frer e bann ser ki ena iman, lasours de nou qurbani, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer li vinn enn rit dan sa din la, li finn fer li vinn enn kiksoz inportan, enn parmi bann lobligasion lor selwi ki ena lemwayin. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, kan nou retourn dan listwar, nou retourn avek profet Ibrahim alayhis salam e Ismail alayhis salam, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou qurbani kom enn sign de komemorasion a sakrifis ki bann la finn fer. Leprofet alayhis salatu wassalam, alor li finn ansegn nou pou nou fer qurbani, pou ki nou selebre sa soumision ki Ibrahim alayhis salam li ti fer a lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li relat nou konversasion ki ti ena ant sa papa exanpler e so garson ki li finn fer li grandi lor enn bon tarbiya, lor lobeisans e soumision a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li rakont nou sa konversasion la ant Ibrahim e Ismail alayhimas salam. Li dir, قال يا بني, Ibrahim alayhis salam finn dir, "O mo ti garson, إني أرى في المنام أني أذبحك." Sertennman, mo finn trouv dan mo rev ki mo pe egorz twa, mo pe koup to likou. فانظر ماذا ترى. Alor gete ki to panse, dir mwa ki to panse de sa rev la. Alor, Ismail alayhis salam, pou tarbiya ki so papa finn donn li, bann frer e bann ser ki ena iman, li finn konpran lemesaz ki so papa finn amenn ver li. Li pa'nn get zis sa aksion ki so papa finn gagn lord pou fer la, me avan sa, li'nn gete kot sa lord la finn sorti. Li'nn konpran ki sa rev la, se pa enn kiksoz ki vinn depi so papa, me li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E rev d'enn profet, se enn wahi, se enn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li'nn konpran, sa ti garson la, li'nn konpran ki so papa finn gagn lord depi so Kreater pou fer enn aksion. Alor, li pa'nn mem get sa aksion la, me li'nn get sa soumision ki bizin ena anver lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li reponn a so papa. Enn ti garson, bann frer e bann ser ki ena iman, ki kan nou get li azordi, enn zanfan sa laz la, noumem nou pou dir, "Be kouma mo pou al dir li enn kiksoz parey? Li pa pou konpran ki mo finn dir li. Li pa pou konpran ki inplikasion ena par deryer sa." Me get Ismail alayhis salam, ki tarbiya li finn gagne. Li finn konpran lord Allah e li finn aksepte li avan mem ki so papa dir li. So papa finn vinn avek li pou demann li so lavi, ki so lopinion lor la, ki li ena pou dir. Alor li dir, "Ya abati." Li dir, "Qala ya abati", Ismail alayhis salam finn dir, "O mo papa, افعل ما تؤمر. Fer seki to finn gagn lord pou to fer. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Sertennman to pou trouv mwa, si Allah subhanahu wa ta'ala oule, parmi bann ki pran pasians. Get sa repons la, bann frer, bann ser ki ena iman. Li pa vinn koumsa mem, li pa vinn par mazik sa. Li pa vinn par, vedir, enn zour nou leve gramatin, nou zanfan inn gagn lakonpreansion. Me li vinn zefor de sa papa la. Li vinn zefor de sa mama la, de sa paran la an zeneral. Kouma li elev so zanfan depi so pli zenn az. Se pa kan enn zanfan finn ariv, vedir 10 an, 11 an, oubien 15 an, lerla ki pou al fer li konpran ki lord Allah subhanahu wa ta'ala ena lor li, ki responsabilite li ena dan sa din la, ki lobligasion ena lor li dan sa din la. Me depi so pli zenn az, depi ki enn zanfan, li koumans, vedir koze, li koumans gazouye, alor nou bizin fini koumans inkilke sertin parmi bann bon manier. Pena dout, nou bizin get dapre so laz, nou explik li sertin kiksoz. Me li koumans depi so pli zenn az. Se pa kan zanfan la inn fini grandi, nou atann kan li pou konpran, kan li pou rezone, lerla ki nou pou al dir li tousala, alor li fini fer enn retar, bann frer e bann ser ki ena iman. E Shaitan, li, li pa fer retar. Shaitan, li pa atann, li pa pou dir, "Be zanfan la pankor koumans konpran, alor les li trankil." O moman ki nou finn vinn lor sa dunia la, bann frer, bann ser ki ena iman, Shaitan inn fini fer enn latak kont nou. Alor, eski nou panse li pou ena pitie lor nou kan nou zanfan ena 6 an, 7 an, kan nou zanfan ena 3 an, vedir aster li pe koumans koze? Alor, nou pe panse Shaitan li pou pitie sa zanfan la? Shaitan fini koumans fer so travay. Si nou, nou pa fer nou travay, nou pa asim nou responsabilite, Shaitan li pou gagn enn lavans lor nou, lor nou zanfan. Lerla mem ki nou koumans grat latet, nou pa kone. Me kifer mo zanfan vinn koumsa? Se parski nou, nou ena retar dan inkilke dan nou zanfan, vedir tawhid, e nou inkilke dan nou zanfan bann lobligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn mete. Alor, tousala se bann leson ki nou tire depi nou kourbani, bann frer e bann ser ki ena iman. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "فلما أسلما." Kan sa de la, zot finn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim alayhis salam e Ismail alayhis salam, "وتله للجبين." Li'nn pran li, li'nn poz li par so fron. Enn papa, li pe al egorz enn so zanfan, li'nn pran li, li'nn poz li par so fron, pou ki li pa bizin get dan so figir kan li pe al pas kouto lor so likou. Atansion, ki lemosion d'enn papa, li pas lao lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Alor, get ki kalite prekosion sa paran la finn pran, bann frer e bann ser ki ena iman, zis pou ki so zanfan pa vinn enn obstak dan soumision a Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, akoz nou zanfan, nou deles swalat. Azordi, akoz nou zanfan, nou deles lobligasion anver Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz nou zanfan, akoz so plezir, nou aksepte tom dan haram. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, sa se parmi bann leson ki nou kapav tire ankor depi lavi de sa gran profet la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا." Alor, avan ki li pas kouto lor likou de so garson, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer lapel, "O Ibrahim, sertennman to finn realiz rev ki to finn trouve." E answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "إن هذا لهو البلاء المبين." Sertennman sa ti enn eprev bien kler, vedir ti enn eprev depi Allah subhanahu wa ta'ala. "وفديناه بذبح عظيم." Alor, nou finn raste li, oubien nou finn ranplas li par enn gran sakrifis, e se sa mem ki nou fer tou le lane, bann frer e bann ser ki ena iman, a lokazion de Eid ul-Adha. Alor, sa mem bann zanimo, bann frer e bann ser ki ena iman, sa zanimo ki nou pe amenn kot nou, sa zanimo ki nou sipoze pe komemor soumision e lobeisans de Ibrahim alayhis salam e Ismail alayhis salam, sa mem zanimo, bann frer e bann ser ki ena iman, ki azordi, malerezman, nou finn pran li koumadir enn tamtam. Nou'nn pran li koumadir li zis enn fet pou nou, e nou pa pans, vedir lobeisans e soumision Allah subhanahu wa ta'ala par deryer sa. Nou servi sa moman la, kot nou ti bizin montre nou lobeisans a Allah, nou servi sa. Alor, sirtou parmi nou bann zenn, li finn vinn komin azordi. Alor, se zis enn moman pou li fer fezer lor kamion bef, oubien pou ki li montre so lafors, e li preokipe, a tel pwin li preokipe avek sa bann zanimo la, ziska ki enn zanimo ki li pe amene pou li montre lobeisans a Allah, soumision a Allah, alor dan sa moman la, li pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa moman la mem, li pe viol tou bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa dan so langaz, ki li swa dan kit swalat, oubien dan bann lezot kiksoz ankor. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, enn moman kot nou ti bizin pe reflesi lor soumision a nou Kreater, nou finn fer li vinn enn tamtam dan nou din. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, ki ou twa mizilman, ki li swa zenn oubien vie, ki li swa misie oubien madam, ki li swa zanfan oubien adilt, alor lavi lor dounia, kone, li sinpleman de zour, li sinpleman de zour, parey kouma sa lamizman ki nou finn gagne kan nou finn amenn enn bef, nou finn amenn enn mouton kot nou bann frer e bann ser ki ena iman. Answit li finn termine, kan nou finn fini egorz li, e taler enn ti moman nou pou oubliye li. Koumsa mem nou lavi lor sa later la, alor li sinpleman de zour, li pou termine taler enn ti moman avek nou lamor. Me selman bann frer e bann ser ki ena iman, nou selebrasion de Eid, nou selebrasion avek sa zanimo ki nou finn amene la, alor tousala li kapav retourne enn lot lane ankor, si Allah subhanahu wa ta'ala li gard nou vivan, si Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou temwagn li, alor li kapav retourne, li pou retourne, ki li swa nou la oubien nou pa la. Me kone bann frer, bann ser ki ena iman, kan nou lamor li vinn fini zwenn nou, alor la pena semin retour. Kan lamor finn vinn zwenn avek nou bann frer, bann ser ki ena iman, nou pa pou kapav postpone, nou pa pou kapav repous nou lamor. Enn fwa ki Malak al-Mawt finn vinn prezant devan nou, nou letan finn termine lor sa later la, e nou pou bizin, vedir, reponn a lapel ki li pou fer, pou ki nou rouh li kit nou lekor, li ale a soumision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, sel kiksoz ki li pou swa fasilit nou, oubien li pou rann nou lamor difisil dan sa moman ki Malak al-Mawt pe vinn devan nou la, se eski nou ti obeisan anver Allah subhanahu wa ta'ala, pandan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gard nou anvi tou sa lane la lor so later, li finn permet nou marse, alor, lor sa later la, alor eski nou ti obeisan oubien non? Alor bann frer e bann ser ki ena iman, si nou ti enn dimoun ki ti pe viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e nou lavi, alor nou lavi li pou vinn fasil pou li sorti sa rouh la, li pou fasil pou li sorti ver satisfaksion de so Rab, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhan nafsul mutmainna", o twa nafs, o twa rouh ki ena latrankilite, "irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya", retourn ver to Rab avek satisfaksion, e to finn gagn lasatisfaksion depi Allah. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, enn nafs parey, enn rouh parey, li sorti parey kouma enn gout delo, li sorti depi enn resipian, parey kouma nou swa enn ver oubien enn brok, kan nou devid li, enn gout delo li sorti avek fasilite, koumsa mem nou lavi li sorti depi nou lekor, si nou finn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Me si nou ti enn dimoun ki nou pa ti dan lobeisans Allah, nou ti enn dimoun ki lasoumision a Rabbul Alamin e so bann lord, li ti pe pik nou, li ti pe manz nou bann frer, alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, so rouh li pou eparpiye dan so lekor, li pou al dan tou kwin ki ena dan sa lekor la, afin ki, vedir, li kasiet. Answit bann anz pou aras sa rouh la depi sak kwin de sa lekor la. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam li dir, li parey kouma dir nou pran enn bros metalik e lot kote nou ena enn lalenn mouye, nou pe pran bros metalik, nou pe pas lor sa lalenn mouye la, nou pe bizin retir, vedir, sa lalenn la ladan. Tou seki finn tase, linn desire bout par bout, alor nou pe bizin retir li, ki kalite difikilte nou gagne, bann frer e bann ser ki ena iman. Alor imazinn sa vi la, fer vizion de sa kiksoz la. Answit imazinn sa rouh la lot kote. Sak plas kot li finn ale, kan pou aras sa rouh la depi lekor de sa dezobeisan la, li pou desir bann lavenn ki ena dan so lekor e li pou sorti avek difikilte. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki soumet a li, li fer nou vinn parmi bann ki sinser. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bann frer e bann ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn nou plizier bann sezon, li finn donn nou plizier bann moman spesial e ki etale lor nou kalandriye pou ki nou rapros nou avek li, pou nou viv dan so lobeisans. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, fodre pa nou vinn sa kalite dimoun ki pratik din oubien ki konn lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala selman kan ena bann sezon spesial. Lavi d'enn mizilman o konple, li oblize travers dan lobeisans de so Kreater sa bann sezon e sa bann moman spesial la, bann frer e bann ser ki ena iman. Se sinpleman enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer lor nou pou ki nou ogmant ibadat ki nou deza pe fer. Se pa bann moman kot aster nou pou al koumans fer ibadat, oubien zis dan sa moman la nou limit nou avek ibadat. Me sa bann sezon la, se enn pitie depi Allah pou ki nou ogmant nou ibadat e nou ogmant nou rekonesans, nou ogmant nou rekonpans ki nou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. E enn dimoun, vedir, li bizin touletan viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E kan sa bann moman la li vini, alor la, li fer pli boukou, li miltipliye li, afin ki so bann rekonpans osi li miltipliye. Me malerezman, bann frer e bann ser ki ena iman, azordi, nou gagn sertin parmi bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid zot e li gid zot leker. Alor, zot ibadat li limite zis a sa bann sezon la. Kan Ramadan pou vini, alor li vinn enn bon mizilman. Ramadan ale, li retourn parey. Kan ariv le 10 premie zour de Dhul Hajj, alor la, li pou koumans gard roza, ena pa garde mem roza. Ariv Arafat, li gard roza. Demin pou ariv Ashura, li pou gard roza. E kan ariv Kourbani, li pou fer Kourbani. Answit, apre sa, nou pa trouv lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala dan sa dimoun la so lavi. Ariv Jouma, li pou vinn Jouma. Answit, 5 ler swalat, alor li bril li, li manz li, bann frer e bann ser ki ena iman. Alor, sa se pa enn kalite d'enn bon mizilman. Enn bon mizilman, li viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala toulezour e sak moman de so lavi. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, ena dimoun li pa konn laport masjid, exsepte pou Jouma oubien kan ariv zour Eid, lerla ki li pou vinn fer swalat an jamaat. E malerezman, avek letan, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li fer nou kone, letan ki vinn apre, li pou pli pir ankor. Alor, ena dimoun sa osi li pa fer. Fodre enn zour li vinn gagn enn invitasion pou al enn nika, lerla ki li pou al poz so lipie, vedir dan masjid, sa osi li pou asiz pli pre ki kapav avek sa laport la. Kouma nika fini, premie dimoun ki pou sorti se limem, kouma dir sa masjid la so moket li manz li. Alor bann frer e bann ser ki ena iman, se pa kalite d'enn vre mizilman ki soumet e ki sinser anver so Kreater. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki enn bon mizilman, se selwi ki viv dan lobeisans Allah, li touletan, tout long lane, e pa selman kan ena sertin bann lokazion. Enn bon mizilman, li pa enn mizilman ki sezonie. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sertennman, selwi ki pli nob parmi zot, se selwi ki ena pli boukou taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer, pou nou ena taqwa, nou bizin viv lor lobeisans Allah. Se samem ki pou kiltiv taqwa dan nou. Nou viv dan lobeisans Allah, nou res lwin de so bann dezobeisans, afin ki nou et proteze kont bann pinision e koler Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kourbani, bann frer, bann ser ki ena iman, li pa koumans e li fini zis avek egorz enn zanimo, me li tou enn lekol an antie ki ansegn nou pou nou viv lor tawhid Allah subhanahu wa ta'ala. Li ansegn nou lasinserite, li ansegn nou pou nou sakrifie noumem, nou sakrifie nou rises, nou letan dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Li ansegn nou pou nou sakrifie nou fami pou Allah subhanahu wa ta'ala, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, so lobeisans, e non pli ki akoz nou fami, nou sakrifie Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala, atraver kourbani, li ansegn nou lazenerozite e lapartaz ki nou fer. Li ansegn nou lafraternite e linite ant bann mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala, atraver le kourbani, li ansegn nou pou swiv sunna de so Profet alayhi salatu wassalam. Li ansegn nou pou nou realiz parol Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann ki finn amenn iman, "ittaqullaha haqqa tuqatih," gagn taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, enn vre lafreyer, pa enn lafreyer, vedir ki li manifeste dan bann sezon spesifik, me enn vre lafreyer ki manifeste toutlong nou lavi. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E napa mor exsepte ki zot bann moslimoun, bann ki finn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou vinn parmi bann ki sinser anver li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki soumet a so bann lord e a so bann interdiksion ki li finn mete dan nou din. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann vre swiver, bann vre aderan a din Allah subhanahu wa ta'ala, a sunna de Rasoulillah alayhi salatu wassalam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou konpran realite de nou kourbani. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa kourbani, sa sakrifis ki nou finn fer la, ki li inkilke, li ankre dan nou leker tawhid, li ankre dan nou leker lasinserite, e li, vedir li amelior nou niyat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont shirk e tou bann pese ki ena, gran e peti. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou tou mankman ki finn ena. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat, nou bann zefor, nou bann sakrifis ki nou finn fer. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou, pardonn nou enn bon lavi lor sa dunya la, lor le semin drwat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou mintenir lor sa semin la o moman de nou lamor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shaytan dan nou lavi, o moman de nou lamor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou enn meyer lavi dan axirat. وصل اللهم على نبينا محمد، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.